ʻOku ou tui pē ʻene tuʻu ko eni kuo maau mālie ʻū tēpile he taimi ni. Kātaki fiemaʻu ke mou nofoʻi tēpile ko ē ʻi loto ko ē, ʻomai kia Hiko. ʻOku fiemaʻu e tēpile ko ē ke nofo. ʻO kātaki. Te tuʻu ko eni ʻo mahino leva mautolu. ʻAonga e stay eni. Pāngataʻa he ʻomai ke kai. Mālohi Haʻapai. Mālohi Haʻapai. ʻAi. ʻOku ke toki aʻu mai, ʻatā ʻaupito, ʻaupito ʻa muʻa ni ke ke meʻa mai ki ai. Pea ʻoku ke sio mai ka faifekau ʻi loto ʻo tēniti, ʻi fakaʻilonga mai ki ai, ke ne longa mai ki ai, ke ne You can put your hand up. Take care. How's that gonna beat me in a fight? Elijah said he can beat me up because he eats healthy and stuff. I won't be able to catch up to him. The thing is, I can take his punches. Nofoʻi mai, nofoʻi mai ʻetau tēpile, kātaki pē, ko ʻetau kei talitali pē ke tūʻuta mai e tangataʻeiki palesiteni, ko ʻene tūʻuta mai pē ko ʻetau kamata ai. Kei ʻatā mai pē ʻa e ngaahi Sai, mālō ʻaupito. Ko e palepale ko ē ki he ʻa e nuku lolotonga tauhi ʻa e kau tama ko ē, ʻoku kei ʻatā ʻaupito e konga ko ia. Ko e tafaʻaki atu pē ko ē ʻe taha, fiemaʻu ha kakai ke nau ō mai ʻo nofoʻi mai. Fakapapauʻi kuo maʻu ho nofoʻanga, ko e ʻana i Palesiteni ena kuo ne meʻa mai ko ē. Ko e hani ʻoku teʻeki ai fakapapauʻi kapau ʻoku ke kei tuʻa, kapau ʻoku toki aʻu mai, ko muʻa ko eni. Tēpile ko ē, pea mo e tēpile ko ē, ʻatā ʻaupito ʻaupito ke ke meʻa mai ki ai. Fakapapauʻi ʻaupito he taimi ni ho nofoʻanga. Tāpuaki e laulau mai he efiafi ni. ʻO, mai. I'm his auntie. Mālō. Kātoa kau ngāue huila ko ena mai mo kātaki mai ki ʻo nofo. ʻAtā ʻi he tēpile ko eni ka mo tolu. Mālō ngāue. Can I have your attention, please? Can all mission presidents who are here, from Fiji, Samoa, likewise, please make your way to the front table. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kotoa pē ʻoku toutou maheʻa ʻi he vakai ʻo e lotu. Kātā mo e motuʻa ni ke u talitali lelei ʻa e taha kotoa pē ki he pangai ʻo e ʻapi ko Piula ʻi he efiafi ko eni. Talitali lelei e tangataʻeiki palesiteni, pehē foki ki he tangataʻeiki palesiteni Misiona Tonga. Pehē kiate kimoutolu e kau fakaafe, mou lava ʻi he ʻapi ko Piula. Ko e taimi pē ke tau kamata. ʻE haʻu pē ʻa e fononga efiafi pea mo hono ʻea ʻoku mokomoko. ʻOku ou fakamālō lahi atu.